Hola, ¿cómo están? Espero que estén bien, bastante bien. Yo soy Cipriano Rudy y hoy te presentamos el idioma quechua en Guyana. Comencemos. Chaymi turpaypipas kaq riki na. Albazo Victoriawan kaq riki. Chay. Kunan hamuq riki año nuevopaq. Chay. Uraskumanta, Ayranqamanta, Qhari maqtakuna amara. Año nuevopi chasqa. Ñawpaq kay llaqta centro kara. Qharikuna maqtakuna. Kay q'usuyqusqa nisqa sigasqa kayman Veracruzmanta, Chayllapis Uraskumanta, Ayranqa. Unu phaynakunapipas riki Chaykuna kara larinchapi hamuq. San Antonio. Chaykuna machaqa chikita taytan mamsalar pasachin urakulum qharikun. Chay. Casi que chakrakunataqa llank'aqku chay alcalde llank'achik riki. Kaya llank'achik llaqtarna. Goberna taytakunapaq. Taytakunapaq. Gobernador. Limapi chhaynatapuni takiruku. Punkuta haykirusqayta pillaraq haykirusqa. Patata tiyaykusqayta pillaraq tiyaykusqa. Ay, A ver, takisha, takisha. Ah, llapaykis takinchik chayta. Ya qallarimi a ver. Qallarimina llapalla ya takiramunanqa. Ay, cristal vasuchalla nin riki. Ay, manchpa. Pillaraq tiyaykuchkanqa. Ay, rilachina challay. Challallamantan waqachkani. Ay, cristal vasuchallay. Challallamantan llakichkani. Carnero aysayamusqayta pillaraq aysayamuchkanqa. Torillo suwaykusqayta pillaraq aysayamuchkanqa. Ay, rilachina challay. Challallamantan waqachkani. Ay, cristal vasuchallay. Challallamantan llakichkani nispa takina kaq. Makilaykitap t'aqslariykichik yuyayta yuyarispa. Campaña Cardini Baltasar kallata ruwachiyku. Tayta Manuel taqshirupayta ruwachiyku. Ishirdo waranqata ruwachiyku barata. Mamitay kuraq kara hina llapanta ruwachirayku. Chaykunata q'allata yachachkani ñuqapis. Chaynata Olivera taytay shimi ruwara chay escalantiqpi ruwara hina año nuevopi lluqsimpu hina uwija umakunawan walqarachimusqa uwija paspatukunawan t'ikarachimusqa hina lluqsimpu musuq wata p'unchaw hukman saqimuspa Hukrantin haykun hukrantin haykun uwija paspatukuna waytaysqa. Claro. Ay, imaynataq riki. Surqapaynanmanta kasikaskumanta kunan ruwaqkuna. Wata mistikunata sirviqku riki runakunaqa. Chay nata gobernadorta chay sirviqku. Gobernadorpa chaymansi kayna nakunapi yuyaykunapi Mit'anita ruwaq. As mit'anitas ruwaq. Ah, mit'anita. Kuraqpi mit'anita ruwaq. Kuraqpi. Kura willkaqpi mamakaypis ruwara mit'anita hina kayna irqi qatikachamuq kani mamakay. Mit'anipis kaq sirvishuta ruwaq maqt'akuna. Sirvishu chaypi maqt'akunapis kamachiyta ruwaq kuraqpipis. Chay charik chay ñawpa timpu eh. Chay ñawpa timpu. Chay mana mit'anita ruwasqa ñuqay karbay karqani wit'illata mit'ani ruwani apayarani kuraman. Riki. Wit'illata apayaq kani. Kusa, kusa. Sirvina kara. Chhaynalla. Qarinpamanta wararuqpa wawanta tiene. Mayta rinki pasarparito. Gracias. Gracias. Pasapunkisnachu. Chayta sirvi, ritnayta. Chhaynakaq. Antes chayna karan ñuqapas rikunarani. Qharinpamantan kay varatapis ñuqaqa ruwarqani. Tininchikmanta chay almushayta aparayku. Phaqchapataman. Qharikuna mankapi wantuq almushayta hermano vendeqrina. Phaqchapataman na chay villapirtin kara tininchik kara. Tininchik kara apapaku.